aleni pe dihamu amak padde nami Kepi na dialak manugok ni taro botari na pasodoko kami nunga di boto hamuna paridan naksuksuk parlopan na tabo para mak sosi balunon pertataring na salamit top aleni pe padde kepi. padenggam majo ula-ulam. Mula tema padde lasrohan nami. Kepi. Lasrohan ibadan nami naktor di nami nungga hubegi hami ula-ula munai. Akan nauli na denggan. Asimar wane de bata. Itabay dia amak kabisuk. Itabay lumobi hai pason. Dotak kasilas ni roha. Alani pe amak padde nami. Adorang somanot torhami. Asang giat tangyang nami. Denggama ulon nami sadarion. Nama mulai sahat tu nama ngujungi ulon namion. Alani pe asa jumulo ma aluhot damang ma tuamat tanah martua de bata do to anak na Yesus Kristus do tutod di porbadia aluhot damang ma mula tema amak pada nama nungga dia aluhot damang ma tua mata na martua de bata do tu anak na Yesus Kristus do tutod di porbadia mardame sonang mahita saluhuna alani pe amak pada nami asa disom mahami pangulion anak na anakon nami asa bait bramang ma asa aluhot damang ma tuhami suhu paranak lasongonima tuhula-ula nami suhut parboru aluhot damang mula tema amak pada nami nung dia lord damang tuhami suhu paranak suak songonima ula-ula nami suhu parboru alane pamak pada nami ala risod saluna kahu horong ni hula-hula nami tulang nami bona tulang nami hula-hula na marhama ranggi hula-hula na martina dohon do na liak na lulus saluh na tangan nami baik damang ma aluhot damang ma tu saluh nai do na upegi ka ulot ta di bagasan sadarion asa dohon na sida marlasi roha aluhot damang ma Kepi. mula tema mak pada nami dunia sama notor mahami ala didokon na tua-tua asa syajur mula-mula syajur mula huta asa neng manotor mahami bedamang ma godang mula-mula mula tema mak pada nami nunga di bedamang begodang mula-mulai asa osobah hami ma amatan na martua de bata jala masih sobah kami saluhuna ala ini didokon na tua-tua asa syajur mula-mula syajur mula sobah asa neng manotor mahami pada nami bedamang ma godak sobah-sobah mula tema mak pada nami Kepi. asa liak magabe liak horas di hami saluh na liak taka parsauliani di ngolu nami lumubi madulon nami di bagasan sadarion
Alani pe amak pada nami asa didokon na tua-tua. Asa dibuik ma tano liat di piakom ma tugadu-gadu. Tung dina mga liat pehame sa itu hatta debatama mamasu-masu. Bedamang ma godang liat-liati. Asaneng rodo hami satokin pasahatun marhida katang yang nami tuburu nami bere nami saluhu na dison asa bedamang ma naing masabi-sabi mahami alanipe di rohanami bedamang ma wedainang ya kamu jauh ulos na
Date maamak pada nami. Nalaw patureo salu na ulaw taon. Ala ni petang yang nami masa kami hula-hula muna. Asa binangan si Oping mapinongga ni tarabung atau sanggar maporik. Tulubang masa tua sinur na pinaham muna. Gabi na ni ula muna. Horasa mo belum mardalan-dalan. Mango mo belum martiga-tiga. Jalada dana dang marungut-ungut songono luson ni pora-pora. Na mangodang pihamu salu na penggeng masar matua. Manumpak matuhata di horasi ma hamu saluhu. Ala ni pe amak pada nami. Asa uno ma sipulon nami ma wadang nami di bagasan sadarion. Asa di dokon na tua-tua. Asa di mapanahatan di pamasok ma ektio. Apa damang mahasahatan las padomo ma tusitio tio. Horas! Horas!